Mae ras Moel y Ci wedi bod yn rhedeg am dros 20 mlynedd. Dwi mond wedi bod yn trefnu ras am yr 2 flynedd dwytha. Mae ras reit da I bobl sy'n wedi rhedeg ras mynydd o blaen. Dwi'n bell, 5 milltir, a does am lot o dringo, rhyw 1000 o droedfeddi. Felly dwi'n meddwl mae'n siwtio bobl sydd ddim wedi rhedeg ras mynydd o blaen. Mae'r record wedi cael ei setio 5 mlynedd yn ôl dwi'n meddwl wan, a 35 munud o Richard Roberts, hogyn lleol. Mae pobl yn weld y ras yma fel ras cynta y tymor, sydd yn, dwi'n meddwl, y reswm bod gymaint o bobl yn troi fyny. I fyny ngogledd Lloegr ar Alban, oedd hi'n rasio proffesiynol I bob pwrpas. Pan gychwynnodd y rasus yma, rasus rhwng tywyswyr gan wahanol dirfeddianwyr I fyny ngogledd Lloegr. Ac oedden nhw'n betio'n drwm iawn ar pa un o'i tywyswyr nhw oedd yn mynd I ennill rasus. Felly y betio oedd yn denyn ytrach na rasio. A wedyn, mae hi'n gamp sydd wedi cychwyn yn weddol hwyr yng Nghymru, a bod yn onast. Diwedd y 60au, illa dechrau 70au'r ganrif ddwytha de. Pan gychwynwyd ras Wyddfa a ras 1000 metra o Abar I Gopa'r Wyddfa felly. O llawer iawn o'r rasus bach mynydd yma yn yr ardal yma yn Eryri yn cychwyn fel rhyw ras yn rhan o wyl pentra neu garnifal pentra gan y blaen. Ac yn cael ei chynnal yn ystod y carnifal ar y dydd Sadwrn felly. Moel y Ci ydy enw'r mynydd, nid Moel y Ci. Wedi bod wedi cael ei sgwennu fel Moel y Ci ar fapia, ond Moel y Ci. Mae pawb lleol yn ynganu'r enw fel Moel y Ci. Yr hen enw oedd Moel y Leici, enw merch. Mae'r pobl yr Ordnans Survey cynnar wedi cam enwi wedi llyrginio'r enw I siwtio hynna neu galw hi'n rhoi ti'n Moel y Ci, ond Moel y Ci di hi. Da ni'n lwcus iawn bod yn Ngogledd Cymru yma, mae hi mor brydferth o gwmpas fel ydych chi'n gweld. A mae gen ti'r cyfuniad o fod ymysg yr natur a'r mynyddoedd, ond hefyd yn cymharaeth efo'r rhedeg y lôn, os yw'n dweud fod yna fwy elfen gymdeithasol yn perthyn iddo. Tueddu fod efo rasus lôn, pobl yn goffan y ras, a dyna fo yn dadra. Efo'r rhedeg mynydd, mae yna fwy elfen o pobl wedyn yn ymgynnull, a cael panad, a cael tisan o ballu. Be sy'n neud y ras yma yn unigryw ydy faint mae'r tirwedd ei hun yn newid mewn pelltar bach. 5 milltir ydy'r ras, ond ti'n cychwyn ar lwybr, a wedyn ti'n mynd i fyny cae, a wedyn yma darn bach ar lôn gyhoeddus, a wedyn I fyny'r bryn, a pe ti'n dod off o bryn wedyn, mae'n mynd yn mwy cul, reit lyb a caregog, ac siwrna'r serth iawn sydyn nôl i'r gwylod. Wedyn ti'n gorfod bod ar flaen dy draed yn feddyliol, nid yn unig yn gorfforol fel petai. Mae'n ras bychan 5 milltir, ond mae'n ras gyflym. Di newid y cwrs chydig fel yma, da ni'n gorffan ar yr all. A hwnna di bach mwy calad. A y tir bach y lyb, ond hynna wneud i'n bach mwy o hwyl oedd I gwir. Na, oedd hi'n gres. Gynnu fi hogyn o Sbaen reit tyn ôl fi. Dwi wedi rasio yn erbyn o blaen, so ni'n gwybod bod o'n gyflym. A ni'n clywed o'n athlete tyn ôl fi holl ffordd i'r copas o rai fi drio reit galad. Mae'n reit boenus. Wedyn ar y ffordd lawr nes I gael chydig bach mwy o
o gofod mewn ffordd rhwng gilydd. Yn ras neis, mae pawb, mae yna gymuned da rhedeg yn Gogledd Cymru, Eryri, a hon mae lot yn licio troi fyny, roedd maen nhw'n dod i weld ffrindiau, dod yma i gael bwyd da, fi cacan da, a dechrau'r blwyddyn i ffwrdd efo ras cyflym bach fel yma, yn gret. Dyna di'r wobr? Ond di'r wobr, cacan, 50 ceiniog am cacan a sŵp pan ddim, so dwi'n cwyno fi hynna.